Ubuyile ke umaka iyapha ne-story time. Uthi ke lo sisi, you will not believe into endiye ndayidiscoverisha after umyeni wam endishiyile, I'm a widow. Uthi sisi, I met umyeni wam e-university, sikumkhakha omnye. Then umyeni wam had these two best friends, bebefana kakhulu. Uthi 6 months sikwi-relationship nomyeni wam, it was like, baby, ndifuna senze i-triple date neetshomi zam. Okay, fine, sayifuma into ye-triple date, then we went to that triple date nomyeni wam. Xa sifika phachini, aba bafana basibukishele the whole restaurant. Sahlala kwamnandi kanti lo mini sizawuproposwa. Nyani ke baye basipropose sonke bezitshomi. And then the very same day xaba ke ngosebegqibile noba nosuku lomtshato sawutshatana ngosuku li-1. Okay, fine, after 6 months hey kwenza indumezulu yomtshato. Sichata nomyeni neetshomi zakhe ezithu sichata. Yayinto enhle sisi man. Yayinto enhle, yayindumezulu. Okay ke sisi wam kwenzekile ke ngokapha emtshatweni ndibe nabantwana bane nomyeni wam. Tshomi zakhe enye itshomi yakhe binabantwana abathathu. Enye itshomi yakhe inabantwana ababili. Okay, fine, uthi besisazi uba ngee-weekends kwenziwa ibraai. And then kwenye weekend I'm a host, kwenye weekend ngomnye umfazi oyi-host. Uthi mamela sisi ke xa kusenziwa ezi braai itshomi zakhe ziyeza and then they do sleep over. Kuyahanjwa ngengomso. Like it's quite something sasiye sahamba sayiqhela singabafazi. Nami umyeni wami ka engekho eyebraai nechomini yakhe ndandingamind because ndandifona anytime ndimfumana. If andimfumani ndifonela kulo mfazi but ndiyamfumana. So yayingekho into yandixhalabisa ngomyeni wami. Uthi ke ngoku sisi ke ngoku aba bantu they were very very close. They even bavula i-companies bezidibanele bezitshomi. There was like yayingekho into ebinongena nditsho nomfazi nabani na benongena ebutshomini babo. Uthi okay ke ngoku sisi wam ke ngoku into ebisenzeka bisithi xa uzoba yi-host ke ngoku kuzobrayelwa kwakho wena ungumfazi upheka ipapa wenza ichakalaka. Then ke ngoku uzawuthengwa ii-beefs ke kube mnandi ke nawe you would enjoy nabo and kwakuba mnandi. Bebezi enjoy abo bantu. Okay, fine. Uthi sisi wam ngenye imini bebehambile bebheke kwi-game yebhola. Unfortunately, when they come back, they got into a car accident. And then iitshomi zakhe eziyi-2 zaye zashonela kulaa ndawo. Okay ke sisi wam owam umyeni waya esibhedlele. Efika esibhedlele ke ngoku wathi umyeni wam mandithathe ifowuni yakhe, he gave me i-password yakhe so that ndizokwazi utransfer and pay hospital bills. Okay ke sisi umyeni wam uye waye theatre xa kukho i-operation funeke yenziwe but unfortunately he did not make it. Okay, since I found out into yobana it will only be fair xa sinobangcwaba ngosuku oli-1 because they were best friends abo bantu. They got married ngosuku oli-1. They engaged us ngosuku oli-1. So sayithetha and then savumelana uba okay masibangcwabe ngosuku oli-1. Okay, fine sisi wam after umngcwabo ke sekuphele yonke into kwakwinto ethi let me check le phone yale ndoda bendihlala nayo ndizobona uba bendihlala nomntu onjani. Okay, fine, ndingenile efowunini yendoda sisi wam ndayivula xa ndafika kungekho nto ifani. Kwakho into ethi ndingene kwenye i-group which is le group yi-group yabo bezitshomi. You won't believe ke sisi wam if zange ndifeyinte ebomini bam asoze ndibe ndiphinde ndifeyinte. What I have discovered there sisi wam apparently ithe kanti xa kuhostwa ibraai they would share us. Ewe andiphazamanga, they were sharing us. They would drag you unxile ungayazi noba kwenzeke ntoni kwathini and then the whole night they would like share you. Ewe one thing enye into endiye ndayidiscoverisha kula group I found out into about 3 of my kids ayingobantwana bomyeni wam ngabantwana betshomi zakhe and then umyeni wam nayo unabantwana bafazini betshomi zakhe. Ewe sisi nditsho sisi wam andiyazi noba ndifile kanjani ngalento because ndidawujonga abantwana bam ngoku ndibajonga ngelinye imehlo. And kwaba bantwana abangengobantwana bakamyeni wam ukhona umntana oyikwekwe ufuneke ndimolusile. Sisi ndiza kwenza kanjani khona ndizayithetha nabani le nto. And akho lula uba mandixelele aba bafazi because andifuni bathi go through kule nto endithi go through yona ngoku.
because kaloku ngoku lento imosha yonke into. Xa ndinobaxelela uba abanye babantwana babo ngabantwana bomyeni wam, abanye babantwana bam ngabantwana babayeni wam, noba bazawufila kanjani. Uthi sisi kukho ixesha whereby ndandigulelwa ngumntana and then umyeni wam was very busy. Wafonela utshomi wakhe wathi utshomi yakhe makeze esibhedlele. The way he was so patient, everything yenza sense ngoku. Uthi ndinomntana oclever sisi ndiqonda hayi nomntana kodwa ewe si clever but asifikanga apho okanye udibanise ubu clever. Now it makes sense because ndiyambona uba no ufuze itshomi yomyeni wam who was a genius. Uthi sisi andiyazi noba ndizawukwenza kanjani ndikuloo ngxaki. Uthi sisi ndithini ndingene nale mfihlo egodini okanye ndiyithethe lento na khona lento xa ndiyithetha abantu basemzini wam bazawuthini ngabantwana bam. Mna abantwana bam bazawukwamkelwa kwezi zindlu kule misi izawuthini na lento ingathi lento izawumosha into eninzi sisi ndenze kanjani na. Alrighty then, let's go through the comments. uJohanna_Mpho uthi she needs to hold a family meeting with all the wives and the families, grandmother, grandfather, elders of the man. She needs to make sure her husband's phone is connected to a screen where all relatives and wives will see everything from the exact source, the original cell phone, WhatsApp group. The families need to be aware and know how to deal with it going forward, especially in relation to inheritance, spiritual and religious matters. Babes uthi hlala nemfihlo yakho sisi izamosha into eninzi. Uzi Boutique uthi talk to other women about it. This is serious. Uveli boxing coach uthi yo what a mess. Uxolo ku sister. Upuli uthi she must tell the other women and their families also because it's not her fault and she got evidence. Uaza uthi ifanayo sweet cause kuzofuneka umyeni esupportile. Usends to you uthi hayibo sismanga. Upopo Magathido uthi makafe nayo. Angilazi, I don't know how to read this name but uthi baxelele sana. Uthi hayibo, you have to tell them it was not your fault. Umayoli 31 uthi yo abobhudi bebathwele. Uwendi uthi proof unayo sisi bonisa abafazi nefamily. Uzanele uthi I've never heard of such. Ueli uthi I had to listen this story for the second time cause wow. Ulunathi Maninjwa uthi I'm lost ngoku ibaliswayo. Tembukazi uthi hayi wena. MK uthi batshele nibonisane to avoid kustress wedwa. Together you can come up with a valid solution and also be there for each other cause now niyadingana kakhulu. Uyandiswa Mbunjana uthi yo you must tell others hayibo. User 3623 etc uthi ayinsomi nale. Uzukisa Mbopha uthi hey story ingathi movie sana yo. U06 Vivo Mbongo uthi tell them anenzanga ntomna. Tell them. Usharon uthi you have the proof on his phone. Tell them. And we are back. So yeah folks, that's the story for today. Make sure you do follow Untomgayise on TikTok at Untomgayise Plachi. Yeah bantu bakwethu, so nithini nina nasibeliever istory noma cha? Well on my side mina ngiyazibeliever cause such things bethu asisahlangana nazo empilweni yabona. Ngenzeka vele uvela abafibi bathwele vele cause yasizona istory ukuthi yonke into bayenze bayi3 ngaso like propose boy3 ba propose abangana bayi3 vele ya bafiti they know ukuthi vele yabona isithwalo sabo sifuna vele i3 hamba nga3 yangithola nokushona bahambe bayi3 yabona not even the same day but nalomunye after ugcina hambile yabona. So manje bafethu inzima le ndaba lena cause ithusa ngokuthi umfelokazi lo oqoqela usister la story uyasho na ukuthi hey ndoda ku group chat lapha ku WhatsApp ngangena wahlangabezana nenye into njangalindelanga yabona shuku hey kunzima la ngaphandle bafethu. So vele the story is true then fit hey it's a wow. So bafethu mina ngazi mina ukuthi nithini ke bafethu anikhulumeni ma comments siphikisaneni sihleke mahleka. Mina ngifuna ukuzwa nina ukuthi nithini bafethu on the comment section. So without further ado bafethu mina sengiyachayisa ke manje. I'll see you on the next one. Peace.